sebagai wakil dari UNSI akan berbicara. May I now call upon Mr. Habermans, the Chairman of the Week of the United Nations Commission for Indonesia. Monsieur le Président, dans cette présidence, imprégnée d'histoire, se déroule en ce moment un événement d'une grandeur nouvelle. Sa signification est multiple. Elle englobe la fin d'un conflit, la solution d'un problème, la naissance d'une nation et la fondation d'une union. Ainsi se termine définitivement un malentendu douloureux qui avait jeté la violence entre deux peuples frères. Je dis bien malentendu, parce qu'il n'y a jamais eu entre eux de haine ni d'antagonisme fondamental. Comme marquant l'aboutissement logique et prometteur des aspirations de 70 millions d'êtres humains et de leur désir de prendre place dans le concert des nations. Les peuples d'Indonésie ont acquis une culture riche. Nous croyons que les années à venir leur fourniront l'occasion d'apporter une contribution nouvelle au progrès de l'une des plus importantes contrées du globe. Puissent les Pays-Bas y trouver la récompense de leur sagesse et de leur clairvoyance. Puissent les deux nations, souveraines, connaître des destinées dignes de leur passé, afin que les générations futures puissent dire « Les hommes de la table ronde ont bien fait. » Merci. Dan berupa pendidikan untuk kader yang dihajatkan. Tuan Ketua, juga dalam banyak hal yang lain dapat kerjasama itu diminta untuk memperkuat alat-alat perlengkapan pemerintahan RIS. Dalam hal ini, perundingan antar sekutu dalam hal ada ancaman penyerangan terhadap salah satu sekutu atau terhadap kedua-duanya pada bantuan yang diberikan negeri Belanda dalam membangun Angkatan Laut Indonesia antara lain-lain dengan menyerahkan sejumlah kapal perang kepada Indonesia, baik dengan segera maupun dalam tempo yang pendek dan pada fasilitas yang pemerintah Belanda sedia memberikannya dalam sekolah-sekolah latihannya untuk melatih pegawai tentara Indonesia. Penyelesaian soal-soal yang dilakukan oleh panitia tidak selamanya mudah jalannya. Akan tetapi, berkat segala pihak berniat pasti untuk mencari penyelesaian, berkat masing-masing pihak menunjukkan bahwa mereka mengerti akan pendirian dan kesyukuran pihak lain, berkat juga jasa-jasa baik yang diperingati dengan perasaan terima kasih yang kerap kali diberi oleh UNSI, maka hasil ini dapatlah kita peroleh. Dalam menimbang pekerjaan panitia, tidak boleh dilupakan bahwa